Asiniro hamadihamu do dame nasian debata amata do cian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita salutna hurian ahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapi parhorasan masyak kami padita joki manaik manalu tuamu salutna damang dainang haanggi nang tinaribot di dia pehamu maringanan. Hurian ahina holongan bongot mahita tu minggu letare namar lapatan marlas nirohama hamu. Di bahini makamang doa kainang lo samu mahamila mamaritahon hata dari bata tutungat-tungat ta saluhuna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumeju channel. Atau taparari ma roha dohon pikrata termubi bibilta lau manangihon hata dari bata nagabi turku jamita di minggu letare minggu tanggal 14 Maret 2020 saja. Hata dari bata di minggu letare ima dienet siang surah di Apostel Paulus tuhuria Efesus bid 2 mamuka maisian ayat napar jolo saharo di ayat napar 10 Efesus 2 ayat sada saharo di ayat 10 saunong mahata ni Jehovah hujahahon ma dihita hamupe nungamate hamuna jolo hinorhon ni akka pangalausion doho dusamuna akka naniulahon muna marguru tutik kini hasianganon mangihuton lomo-lomo ni namarwaso di awang-awang imatodi na mangulan wayang di bagasan akka anak na sosiat hata rapon nasida do nang hita sa sudina na julo mangulaon akka hisap-hisap di dagingta dinataturut lomo-lomo ni dagingi ro di sakap-sakap na jadi anak sirimasan do hita sian bakko hian dohot doson akka na asing alai anggo de bata para siroha bolod do jalapan holong roha nabal gamaradokun hita jalarapon Kristus do di pangulu ibana hita akan ang mate di bagasan akka pangalosion nasian asiniroha do ubahen na malua hamu gagerap di pangulu jalarap di babaktit hita tugonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patubuhonon na do di akka tikki nanaeng rodo pe surmi hamoraon ni asinirohana dihabasaon nai maradokon hita di bagasan Kristus Yesus aisian asiniroha do ubahen na malua hamu dalam napor seaon jaladada binahen muna sileon lehon ni debatan datung sian parulani asaunang adong na mangusidir ai jadi-jadian na do hita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na dinggan hita ai akaido di pature di batahian asa taparangehon ido yang go sahat nihata di bata hurian na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus sian hurungan do di suraton di buliton Apostel Paulus suraton uju di hurungan ibana kamang do kenang ala ni nama maritahon hata di bata nang pedi bagasan hurungan ibana alay naing taida pajouhon pangulaon na toktong mangulahon toktong mangaradoti toktong mamaritahon hata di bata nang pe di bagasan parsitaonon ibana kamang alani haporsiaw ditongos Apostel Paulus suraton huria Efesus ima hurian lahina holongan si Paulus akaramang lo daina dibonanai dimulanai huria Efesus ima sada huria nasasitong na akka jol marisi manoba akka si pelebegu akka gana-ganaan artina goydohonon dang manada di bata rupe nasida alay dong marbarita nauli si Paulus mauliate mari Jehovah tarjo nasida tartogu nasida asa marhaporsiaw tu Kristus ala di perdalanan ni ngulu aporsiaon ni huriai bok akka maulon bok akka tantangan narotu nasida nabuhay mabayin galegang haporsiaon nasida ala memang borhat siyan haporsiaon na liling majakon haporsiaon na baru dang hal na murah gobaran na songon halak bata siyan manoba akka mula jadi nabulon manoba akka oputan na jolo si jolo-jolo tubuh lao do piaka marsoba tuaka gana-ganaan
Dang hal lamura dinarua kapar berita nauli tu tanau Batak lama mari tahun hatani di Batak. Taida do gudang akka misionaris namate holan lau mamari tahun hatani di Batak tu tanau Batak. Gok hamaolo na dirupi di akka par berita nauli na parjulu naro tu tanau Batak. Sa tu naro sinomensen akamang do akena. Tartu kuma Toro alak Batak sian hanguluan naliling kehidupan yang lama, kepercayaan yang lama, bongo tu haporsiaon nebal. Sian haporsiaon naliling tu haporsiaon nebal. Saranaing ya tidak kot siani tentu dan alani semata-mata gugu ni sono mensen. Manang kapar berita nauli na parjului alai ta tidak kot do na margugo si tuturi di Batak. Jala ala asido tolong ni rohani ni Batak. Nah tu menungguli, manugu alak Batak gabi mancakon haporsiaon na baru di partikian na ujui. Ditikinaong mancakon halua haporsiaon na baru buharo mulu na Batak. Pitor boy do dingkan magdalan haporsiaon na, pitor dingkan do mardalan na Kristenon na dao. Go aka maolon na niyadukan ni sinomensen la sa toktong patruguhon haporsiaon ni alak Batak udang bemanipi tu aka parsobaon tu aka haporsiaon naun salpi nalilingi ale buama sama si hot alak Kristen aka alak Batak toktong dia haporsiaon nang naun dijakpon di bagasan Kristus Yesus hamaoloni pasti ado ijo na niyadupan ni Apostol Paulus tong di bagasan nguluna na toktong mga ramoton Huria Efesus asa unang manipil unang mulak benasida tuha posyaon na salpui ima na marhiti manubaka si pilibiku manang akagana-ganakan dipaingot Apostol Paulus Huria Efesus ido bahay na 30 tahun dipaingot iba na taringot tuhaluaw na jinaro ni Huria Efesus holan ala asi ni rohan di Batano. Dipaingot Apostol Paulus taringot tu asi ni rohan na jinaro ni Huria Efesus sian di Batano. Ima tong akamang nanaing taida songo jamita di tonga-tonga ni ngulut tadi minggu letarion songo dia rohita naong makangluhon asi ni rohan na siya dibatay di mulut. Dipaingot tita kamangdo akainang taringot tu asi ni roha naung tajalo di mulut ta songon halak na porsia. Nunga songot dia asi ni rohai mangulu mangula marparbui di mulut ta. Huria na inahalongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Molo didok asini roha taha porsiai jo jala taat kusido di bagasan poda pangajarion ni huriata asini roha ni di Bata muridok di Indonesia bahwa kasih Allah tanpa syarat kasih Tuhan Yesus Kristus adalah kasih yang tanpa syarat adalah batanda kamang doa kainang molo alani parulao do gabi jalo ota asini roha totu nagabi syarat di alenang pepardosa hita guk akahagalion hita dijakot di Batano hita di bagasan asi ni rohana asal maolo hita majakon asini rohai jalo ota ma asini roha nasia di Batang di ngoluta asini roha taringo tu haluao asini roha taringo tu ngolu na baru di bagasan Kristus Yesus. Huria na inaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Asini roha ima silehon lehon ni di Batang. Asini roha di bagasan haluaon na pinasahan ni di Batang. Dan tu gabi parjabar di hita molo alani ulang.
Dang parjabar hita di asini rohai, dang parjabar hita di haluauni molo alani parulao do akamang do akaina. Ala tarajumi ma ima asini roha nabalgana nilehon ni dibata tu hita akanahina kolongan. Hurian itu hatta menarik mulut taida siatur pukon di ayat na parjolo di dok. Hamu penung ngamate hamu na jolo hinorhon ni akka pangalau sion dohon dosa muna. Akamang no akenam sian pangatu sion di buda di pangajariot adong dua taringo tu hamatian. Kematian secara rohani, kematian secara fisik. Mate di bagasan partodion, mate di bagasan pardagi. Nanaing pinatolas itu pukon di tikion mariti si Paulus ima taringot akahalak naung mate di bagasan partodion. Boy do kamang do akairang di tonga-tonga ni ngulut tahun guk siap kita ngadok diri halak Kristen ale mate do hita di ngulu partodion. Dang makuling ngulu partodion, dang mangulu partodion. Murhala na mangulu di ngulu partodion na ikon mangulu ton asiniroha. Dan mungkin adong asiniroha di halak na umate partodion. Nang pimangulu hita siya di pamatang ale mate hita di partodion dohono do hita halak na umate. Nang pimangulu hita di pamatang secara fisik. Ale songon alak nam porsea macakon Kristus di bagasan haluau. Dang holan sebatas mangulu secara fisik dehita ale mangulu mahita di bagasan partodion. Alak na mangulu di bagasan partodion ikon mangulu do di bagasan asi niroha. Lumayan masuk mahita. Taringo tu asi niroha sinake. Hurian itu hatta buhana. Maor do mangulahon holong baru batuduhon asini roha tudongan terbaik kita do batuduhon asini roha tuhalak na makasugo kita terbaik kita do batuduhon asini roha tuhalak na makasugoon iba manang natasugoon manang nama bayna cik rohata akana mangdo daina gobaran masongo mulutaida horboni dongan halak nania sugur marang makasuguh iba tertabak mahorbona HP las tapasopu masongoni di dia do asini roha di dia do asini roha na panguluhoni boy do sugur rohani batu sasahalak ale sugu maruha mola tu pangalahona dang tu adirion na songojor. Boha tartubuhi dado tubuh dua sir rata mulutaida halak nataha subuhuni medebu sia kareta boha olo dohita manugu ibana olo dohita mangurupi ibana molo so olo dohita kamang do akainan namati ma ngulu partodiota namati ma ngulu asini roha dihita boy do roham subuh boy do cik roham alai unang gabi mati asini roham mangurupi dong amucor unang gabi mati asini roham mangurupi halak nama kasugohoko kuria nahina holokan asini roha ikodo panguluhon anggota pasobu do naking dongat tai alut tai mol tapasobu do halak natahasugohoni di bagasan parukilon di bagasan amaolon ibana mungkin jumpa marah di ibana gabi tapasobu ibana dan gabi halak na pangulubok kita hurian dengan nolongan manang mulutaida naking halak na tahasubuhuni ado nusta mulutaida jumpa marah di ibana ado jujur do itah kamang do kenan tuh ni mai songoni do tuh ni mai asalos sapala mati sete olo de bita mandok kata si songoni ala ni soguri rohatta hape dong atang ngau namara naing si urupan naing si dukun hape laus rohatata
Tuan ini kurang tiba. Uri na hinahulongan. Ikon gabi halak nama roha panguluh tu. Ikon gabi halak nama rasi roha ala asini rohai ikon panguluh. Uri na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tatap jotu bagasan hadir yota. Songon ala Kristen hita ngabuha. Halak Kristen nama ngolu dohi dari bagasan partodion, manang nama tidur di bagasan partodion tanang pimangun kita. Apakah kita menjadi orang-orang Kristen yang telah memiliki kehidupan rohani yang baik, yang bertumbuh, atau malah kehidupan rohani kita mati meski fisik kita sebagai manusia adalah manusia yang hidup? Di patudo di batado akamang do akainang asini rohai ikon papudihon soguni roha asini rohai ikon papudihon akahaci ni roha asini rohai ikon papudihon akahosom di bagasan rohata. Boy da cik roham, boy do sogo roham alai papudi mai. Molo jumpa mara dia ka maka sagoko, molo jumpa mara dia ka na maka citi roham, urupi ibadah tohu ibadah. Asat adong asini rohana panguluhon di ibadah. Songo jol mana tinok pandai dia mana. Hurian itu hatta. Adong paduhan ni salah halak Nabi Sumado. Hatahon di hatta bata. Ganub jolma padoh ada mangga ganub sian hadirion di jolma napuna panangga adong dua panangga ima panangga nabiro dohot nabot. Jadi ganub jolma adong pananggana ima nabotar dohot nabiro sada paduan madok alai dia dugo muda nani lehon namana nabirongi no mana nabotari. Sisi kehidupan manusia memiliki dua peliharaan, makin didok panangga atau dalam bahasa Indonesia anjing, hitam dan putih. Mana yang lebih banyak diberi makan, yang putih atau yang hitam? Nabi rong mana nabota. Siang gobarani naing idauta akamang do akainan. Turia do gumudang rohatta. Turia do gumudang pikiratta. Songon halak nama nguru di bagasan partodionna ikko gumodang ma. Naking padohani mangalir mangan pananggana nabotari. Dan gabi mangalir tu panangga nabirongi gopar. Tudi adu gumodang rohana. Tudi adu gumodang rohana. Tudi adu gumodang rohata. Di goluk tau. Siani do hata didaanna kama doakeun. Kurian na hinahulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hau naringgan tarida sian parbuena. Pohon yang baik akan terlihat dari buahnya. Maka hidup orang yang percaya, hidup orang yang di dalam kasih karunia, nama ngolu di bagasan asini roha tarida masian parbuena ringgan minggu. Halak na porsia ikut tarida masian parbuena ringgan ado parbuena ringgan parulaon ni parbuena porsiaon parulaon ni parbuesian asini roha nung tajalo halak na majalo asini roha ikon mar parbue do di nguluna harus berbuah di dalam perbuatan yang baik parulaon naringgan ima parbue ni asini roha di bagasan haluang ngau kacau. Hurian na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alanaki udok kami asini rohai. Dada tajalo alani. Padulang. Takasakin didok diaya uan. Ai siang asini rohado ubahen nama luahamu. Dalan haporsiaon jala dada binahen muna. Alai
si lehon-lehon ni debata. Datung sian parulaon asa unang adong na mamuji tibli. Adong wahala at sugari didok ala ni parulaon na buhay bohong tuban wakijang. Usuk masuk kita kamang dok kena. Adong ko ala ni parulaon ni buhay ta bohong tuban wakijang. Tama daw. Alay holana alani asinirohan asian debata. Kuria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa siani molo pedi ulaon akka hitaon akka nadenggan. Asa dada gabe jabar dia muliaon ni jol. Alai gabe hamuliaon ni batama. Molo marparbui ngulutai di bagasan asiniroha. Molo marparbui ngulutai di bagasan parbui nadenggan. Asa siani naing di batama na marmulia dada hadir yunta. Kurianat nyaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Perbuatan baik bukanlah jalan menuju keselamatan. Parange nadenggan dada dalat tamajalu halwaun. Tayo na kamang doa kena. Alai parbuai nadenggan perbuatan yang baik ima alani haporsiaon ima alani hal asinirohan naun kaja. Perbuatan baik atau berbuat baik adalah buah karena kita diselamatkan. Kita mampu berbuat baik adalah buah dari keselamatan yang telah kita terima. Atau di bahini maka mangluaknya asasiani mahita nain merletare kuria nahina holongan marlas niroha mahita di minggu letarion ala naung tajaro asiniroha nasia debata marlas niroha mangulutta mulu mangulu hita di bagasan mulu partodion namar parbui marlas niroha mangulutta mulu bui hita patuduhon akka nadenggan parbui nadenggan di bagasan mulutta songon tadda songon parbui ni asini roha di bagasan haluau naung kajalo sian debata disimah las ni roha takamang doa kenang las ni roha naung majalo haluau las ni roha naung majalo asini roha nasian debata di pasu-pasu debata mahita marhuku mahita gabi halak na mangulu di bagasan rohana panguluh. Amin. Tuhan kama nama masuk-masuk kita selalu.